Hello everyone! New day, new learning with Maestra Nicole. Are you ready, class? Yes or no? Ayan, first word, anyani. Anyani. Sa Tagalog, multo. Multo. Pag may nag-ghost sa inyo, pwede nyo siyang sabihan ng anyani. Joke lang. Second word is atsi. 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 May pera ka ba dyan? Joke lang. Sa Tagalog, ate. Ate. Pang third, akulaw. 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 Sa Tagalog, lola. Lola. And then, masikan. Masikan. Sa Tagalog, lolo. Lolo. Next word, ugaw. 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 Sa Tagalog, bata. Yan. Sino dyan may baby? Sana all may baby. Pwede niya sasabihan ng ugaw. Joke lang. And then, maestra. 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 Guro. Yung maestra, tinatawag yan sa babaeng guro. Sa lalaki naman is maestro. Maestro. Next, unuoran. Unuoran. Sa Tagalog, umuulan. Umuulan. And then, amputang. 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 Sa Tagalog, mainit. Mainit. I'm so sorry. Class, it is so hot because your teacher is hot. Joke lang. Your teacher is amputang. Joke lang. Amputang. Next word, ambutul. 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 Sa Tagalog, malamig. Malamig. Ayan. Kung malamig na ang kanyang pagmamahal, wala ka na magagawa. And then, next word, ambanget. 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 Sa Tagalog, mabaho. Mabaho. Next word, ambilingit. Ambilingit. Sa Tagalog, mabango. Pangasinan, next words is balag. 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 Sa Tagalog, malaki. Halimbawa, balag yay mansanas. Malaki itong mansanas. Next word, mulag. Kabaliktaran naman ng balag. Mulag. Sa Tagalog, maliit. Maliit. Next word is magano. Magano. Sa Tagalog, saglit. Halimbawa, magano, may kukunin lang ako sa bahay. Yan. Ibig sabihin nun, saglit lang, may kukunin lang ako sa bahay. And that's all, class. Thank you for listening.